Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer srid akini n wass akini, d ass wis 2 n ɣuct 2026, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akkagi, bac ad d-nawi ɣef umaynut i d-yellan di la JSK, amaynut d Belḥusini, Ɛebdennur Belḥusini, i d-anonsi la JSK belli dayen trekruti-t-id, ad d-nawi awal fell-as, akken ad d-nawi point de situation akkit n wayen i d-yellan di la JSK deg unebdu-yagi jusqu'à présent ar wanda tessaweḍ la JSK. Ad d-nawi, wa d-awim ula d kunwi, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ s ttawil n micro ouvert, ad d-tinim, est-ce que les recrutements i texdem la JSK d lɛali-ten? Ǧewt-aɣ ad ten-id-nqeddem qbel. Est-ce que les recrutements, ils sont bons? Est-ce que wulmen-ken kunwi neɣ xaṭi? Bac akkenni ad nẓer le point de vue des fois, ay axaṭer nekni la chaîne-nneɣ tettawi-d ɣef les supporters. Nekni, la communication-nneɣ, la communication les supporters. Mada bina les supporters ad bedden yid-neɣ, ad ɣ-id-ttawin isallen, ad kkin yid-neɣ, en même temps ad d-qqaren ṛṛay-nsen s leɛqel. S leɛqel kan, ilaq ad nleḥḥu s leɛqel, ur ilaq ara s yir awal, yir awal ur ilaq ara ad iɛeddi akk i la chaîne-nneɣ. Donc, voilà, ass-akini txebber-d terbaɛt n la JSK belli trekruti-d i Ɛebdennur Belḥusini. Ur ẓriɣ amek ara d-ɣreɣ, Ihad, neɣ Ihab, neɣ Ilhab, neɣ Lhab Belḥusini. Donc, d amyurar i d-recruti la JSK officiellement. Donc, il est recruté deg la JSK. D acu ara d-nini fell-as, ɛla ḥsab la recherche i nexdem fell-as, nufa-d belli ilul i 18 ɣuct 1996, lmeɛna-s yesɛa 29 iseggasen di leɛmer-is, ilul di Sidi Belɛebbas, yetturar, c'est un ailier droit, c'est un international diɣenni, tarbaɛt taneggarut i yurar d CRB, ɛamayen i yewwet di CRB, Cabab Belwezdad. Donc, pratiquement di 30 yulyu 25, depuis le 30 juillet 2025, armi d 30 juillet 2026, yurar ɛamayen di CRB. Sin ɣer-s uqbel yella di CSC, CSC yurar diɣenni ɛamayen dinna, deg useggas n 23, 2023, armi d 25 i yurar di CRB. Uqbel CRB yurar i le Club Africain, i le Club Africain n Tunes, syenna iruḥ-d ar CSC. Uqbel, donc, le Club Africain yurar i terbaɛt umi qqaren Lwekra, jbad Rebbi le Golfe, neɣ ur ssineɣ ara terbaɛt akini, din i yurar. U asmi yebda akkit, asmi i d-yettbin deg wurar-ines, yurar di l'USM Belɛebbas deg 2020. Voilà, donc, d wakini d Belḥusini, qqaren d amyurar lɛali, d amyurar lɛali, zemren ad d-yawin ayen lɛali i terbaɛt n la JSK, d ayen i nettmenni, bien sûr. Donc, voilà, d wakini tettwalim akka, Belḥusini, tanonsi-d ass-agi n la JSK belli atan dayen ad yekki di les rangs n la JSK. Tura ma tebɣam ad d-nesmekti kan anwi akkit i d-tewwi terbaɛt n la JSK, mbeɛd uqbel Belḥusini, amezwaru akk i d-tewwi terbaɛt n la JSK d Badis Buɛmama i d-tettwalim akka dakini. Badis Buɛmama i d-tewwi terbaɛt n la JSK uqbel akk, asmi tebda les recrutements. Donc, surfet-iyi kan ad jebdeɣ tiwriqin-inu i weqt i d-yewweḍ Badis Buɛmama. Netta daki les fiches, ɛla kulli ḥal. Surfet-iyi dqiqa ad ssaliɣ akkit wid akk i d-tewwi terbaɛt n la JSK, atni dakini, surfet-iyi. Donc, Badis Buɛmama d amyurar amezwaru i d-recruti terbaɛt n la JSK. Badis Buɛmama. Voilà, Badis Buɛmama, Belḥusin, wikini d les dirigeants, recruté dernier les dirigeants. Donc, Badis Buɛmama, voilà, ilul 16 juin 2004, yesɛa 22 iseggasen di leɛmer-is, d waki d-tettwalim akka dakini, c'est un milieu offensif, yella yetturar i terbaɛt l'ES Ben Ɛeknun. Sina i d-iruḥ ɣer la JSK. Donc, Badis Buɛmama d amyurar amezwaru i d-tewwi terbaɛt n la JSK. Voilà, anwa nniḍen i d-terna? Terna-d Messala Merbaḥ, Messala Merbaḥ, atah dakini, Messala Merbaḥ, tewwi-t-id diɣenni, c'est un milieu défensif, yesɛa 31 iseggasen di leɛmer-is, tewwi-t-id i CSC. I CSC anda ifuk le contrat-ines, yurar 3 snin di CSC. I 2023 am i 2026. U d gma-s n Gaya Merbaḥ. Voilà. Messala Merbaḥ. Tewwi-t-id, donc, la JSK. Yuɣal-d umyurar iwumi qqaren Cirifi Tewfiq, iruḥ isya di le Club Africain, umbeɛd syenna yuɣal-d ɣer la JSK. Cirifi i d-tettwalim akka daki, meẓẓi, yesɛa 24 iseggasen di leɛmer-is, c'est un défenseur central. D acu nniḍen, d acu nniḍen, anwa nniḍen? Mercato Bendouma Abdallah, netta diɣenni, annoncé-t-id le 4 juillet. Bendouma Abdallah, netta yesɛa 24 iseggasen ula d netta, c'est un arrière gauche. Netta iruḥ-d di le Paradou, di le PAC i d-iruḥ ɣer la JSK. Anwa nniḍen, anwa nniḍen? Soukou Mustapha Djibril, wakin yesɛa 23 iseggasen, waki d-tettwalim akka dakini, 23 iseggasen, c'est un ailier droit, ula d netta iruḥ-d di Paradou. La JSK twulef akka tettawi-d imyuraren di CSC akked Paradou. Vraiment, jumelage i xedmen, ad s-tiniḍ. Ttawin daymen les joueurs akka dakini. Rnu diɣenni la recrue taneggarut, ma nezmer ad as-id-nini akka, Nur, dɣa wis sin ad d-issiwel, rjut, rjut dqiqa. Nuḥ Muḥemmed Lɛebd, c'est un défenseur central mauritanien, d waki d-tettwalim akka dakini. Donc, leɛmer-is, 25 iseggasen di leɛmer-is. Donc, voilà, la Mauritanie tewwi-t-id, c'est un international, ɛla kulli ḥal, xaṭer teẓram, tirebbuyaɛ n Lezzayer, bac ad d-rekrutint, ilaq ad d-rekrutint des internationaux. Donc, d waki Muḥemmed Lɛebd, Muḥemmed Lɛebd, Nuḥ Muḥemmed Lɛebd, akka i s-qqaren, la Mauritanie, donc, i t-id-tewwi terbaɛt n la JSK. D wikini jusqu'à présent, d aya i d-annoncé officiellement la JSK tewwi-ten-id. Ur nettettu ara kan belli tprolongi la JSK i Ben Rabeḥ, Ben Rabeḥ, i tettwalim akka dakini, tprolongi-yas le contrat alamma 2028. Pour le moment, donc, la JSK tesɛa sin les gardiens, Gaya Merbeḥ akked Ben Rabeḥ. Donc, d wikini i d les gardiens n la JSK pour le moment. Yezmer lḥal ad d-ternu, ay axaṭer, ayɣer, ay axaṭer iruḥ Ḥadid, Ḥadid iruḥ. Dɣa ma newwi-d ɣef les joueurs i iruḥen di la JSK, iruḥ Belɛawel, akka d-tettwalim dakini, iruḥ dayen, résiliation de contrat, aywa, résiliation de contrat. Iruḥ Ekwa Célestin, i d-tettwalim akka dakini, Ekwa Célestin iruḥ ula d netta, yettaxer di la JSK. Iruḥ Ḥemza Mwali, Ḥemza Mwali transfert entre l'Olympique n Uqbu, anda ferḥen mliḥ yes deg Uqbu, Mwali, balak ad yenǧeḥ dinna, mu yerbiḥ ara di la JSK, imahat ad yufrar dinna deg Uqbu, pourquoi pas, ça arrive akkagi, ça dépend le milieu, l'environnement, amek. Iruḥ Fares Neccaṭ diɣenni, ula d netta, Fares Neccaṭ i la JSK, i t-id-iformin, neɣ? Voilà, atan iruḥ ula d netta. Anwa iruḥen nniḍen? Iruḥ Masinisa Nezla, ula d netta diɣenni, malheureusement, iruḥ i la JSK, deg wasmi yeblisi, lḥala-s ur terkid ara mliḥ. Malheureusement, akka, un joueur CFMR, ticki ara yeblisi, c'est un vrai problème. Voilà, ad s-nini bonne chance ɛla kulli ḥal, akken yebɣu yili. Iruḥ Jéridi Texera diɣenni, résiliation de contrat, iruḥ. Voilà les joueurs i iruḥen deg la JSK, aneggaru akkit Idir Muqeddem, ula d Idir Muqeddem iruḥ di la JSK. Voilà, d acu ara d-nini, wid iruḥen akkit, rnu-yas Ḥadid, Ḥadid diɣenni, Ḥadid, malheureusement ur d-heggaɣ ara tteswirat dakini, ula d Ḥadid yerna iruḥ di la JSK, c'est officiel. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen tura, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef les recrutements, ɣef wid iruḥen. Nekni bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal d amecṭuḥ, d amecṭuḥ ɣef la JSK. C'est vrai, sur le plan technique, tbeddel akkit le staff technique, tewwi-d udmawen ur wulfen ara dakini, ur nwulef ara nekni daki Tizi Wezzu, udmawen-nni xeddmen di la JSK, xaṭer généralement, i la JSK ad iruḥ yiwen ad d-yuɣal wayeḍ, et cetera, et cetera. Tikkelt-akini beddlen akkit. Beddlen wudmawen, deg mi iruḥ, donc, le manager général Doudan, wid akk d-wwin, wwin-ten-id sya u sya, c'est des têtes, smeḥt-iyi ma nniɣ-d akkagi, c'est une forme d'expression en français, d udmawen, des têtes, d udmawen ur nwulef ara, ur ttwassnen ara mliḥ akkagi di la JSK, xas ɛeddan di la JSK zik, llan wid iɛeddan, ama d les joueurs, ama dirigen. Donc, tbeddel akk l'environnement n terbaɛt n la JSK tura. Ma tebɣam ad d-nesmekti anwi d le staff technique, i d-yellan tura. Amezwaru deg-sen akk d Yazid Manṣuri, i tettwalim akka dakini. Donc, netta directeur technique sportif, i d-tettwalim dakini. Donc, Yazid Manṣuri, d netta ara yeccapuṭin akk ayen yeɛnan le côté technique n la JSK. Umbeɛd, recrutin de l'entraîneur en chef d Karim Belḥusin, i d-tettwalim dakini, Karim Belḥusin. Sin ɣer-s Walid Carcari, d le coach adjoint, tlata les coachs adjoints ara d-yekkin ar tama, donc, n Belḥusin. Donc, Walid Carcari, entraîneur adjoint. Umbeɛd Karim Hendou, netta diɣen c'est un entraîneur adjoint i t-id-wwin. Wwin diɣen Geoffrey Valen, entraîneur adjoint, akka i t-id-annonsin la JSK, tura la mission-ines, bien sûr, i la JSK, kul yiwen amek. Voilà, le staff technique diɣen renforcé-t-id s Marwan Messay, l'entraîneur des gardiens, c'est Marwan Messay. Voilà. Donc, d waki d-wwin, rnan-d Ccix Bouziane, c'est le préparateur physique. C'est le préparateur physique n la JSK. Deg wayen yeɛnan l'administration, la JSK tanonsi-d, amek i s-qqaren, l'installation n Iṣulaḥ, Massin Iṣulaḥ, secrétaire de l'équipe première, akka tettwalim dakini. Akken diɣenni i désigné la direction de la JSK, tdésigné-d Kamal Yesli en qualité de porte-parole officiel de la JSK. Voilà. Voilà, d wikini, grosso modo, d ayen nezmer ad t-id-nini pour le moment ɣef la JSK. Ayen yeɛnan, donc, tura aheggi n terbaɛt n la JSK, nettwali belli am wakken tesɛa un retard cwiya la JSK di la préparation, surtout anda nniḍen, dakini Tizi Uzzu xeddmen les entraînements, ils sont bien, sɛan akk ttawilat, normalement, ɛla ḥsab akken tessanonsi la page Facebook-nsen, la communication n la JSK, qqaren belli atnan xeddmen, ttpréparen dakini. Tura, est-ce que ad ruḥen, anda ara ruḥen, mazal ur d-iban ara. Jusqu'à présent, ur d-iban ara ɣer wanda ara xedmen, ma ad xedmen un stage à l'étranger. Neẓra kan tirebbuyaɛ nniḍen heggant anda ara ruḥent, llant tid iruḥen, akka am terbaɛt n Weqbu, azekka ad d-tekcem, ad tfak le stage-ines di Tabarka, di Tunes, donc azekka ad d-tuɣal terbaɛt n Weqbu, ad d-tekcem ɣer Lezzayer, mbeɛd mi tfuk le stage-ines, u dakini texdem deux stages, yiwen i Lezzayer, wayeḍ di Tlemsan. Comme quoi, akken qqaren, l'Olympique n Weqbu tettazzal akter la JSK. Enfin, le domaine-agi, pour le moment, hein. Tura nwali championnat, nwali anwi iǧehden ɣef wayeḍ. Mais quand même, ula d tarbaɛt n Weqbu wwin-d aṭas, wwin-d les joueurs, ẓriɣ ma zemreɣ ad awen-id-ssaliɣ dakini kra, voilà. Anda-tt, anda-tt, anda-tt? Ah, ẓriɣ ara. Aywa. Aywa, d acu-t akka wakini? Voilà, surfet-iyi, ad nawi ɣef Aqbu, ula d Aqbu xedmen lxedma-nsen, ula d nutni heggan, ad wen-id-fkeɣ kra n les recrutements, d acu i d-recrutin, et cetera. Donc, Voilà, surfet-iyi kan, surfet-iyi kan. Ad qeɛdeɣ la page-agi-nni. Surfet-iyi. Ah, eh oui, oui, oui. Oui. Oui, surfet-iyi. Ilaq ad d-awiɣ yiwet lḥaǧa. Surfet-iyi. Surfet-iyi, ad d-awiɣ yiwet lḥaǧa. Voilà. Ah, d takini, mačči d ta. Non, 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 mačči d ta. Surfet-iyi, aql-aɣ nxeddem en direct. Nettesyi ad nqeɛɛed tilufa. Ulac fell-as, nekkni mačči d tilivizyu, mačči d TF1 akken d-yenna zzman yiwen. Yenna-d mačči d TF1 nekkni. Donc, Allah ma ẓriɣ, ẓriɣ ala, non. Ilaq ad d-awiɣ, surfet-iyi, ah, oui, oui, oui. Ilaq ad d-awiɣ, ḥal da. Aywa. Surfet-iyi, qqimet-d kan yid-i, akkagi ad d-qeɛdeɣ yiwen ttawil. Aywa. Voilà. Voilà, ad d-qeɛdeɣ ttawil akkenni, bac ad nezmir ad awen-id-nqeddem Aqbu amek i ilaq. Voilà, aywa. Hata. Aywa. Ah, c'est pas bien comme ça. Voilà, donc, tarbaɛt n Uqbu truḥ ar Tabarka azekka, normalement, ad kecmen azekka, neɣ d azekka d ass aneggaru. Azekka d ass aneggaru ideg tarbaɛt n Uqbu ad d-tuɣal ɣer tmurt. Voilà, bac kan wen-id-awiɣ tura d acu i d-wwin comme joueur. Amyurar amezwaru i d-tewwi terbaɛt n Uqbu d wakini, bienvenue, bienvenue à Bonaventure Bonito Fonseca. D wakini i d amyurar amezwaru i d-tewwi terbaɛt n Uqbu. C'est un Sénégalais, international sénégalais, bien sûr. Tewwi-d diɣenni Bogué Moussa, ula d netta di Sénégal. C'est un très bon joueur i qqaren, qqaren d joueur vraiment d lɛali. Voilà, ur zmireɣ ad wen-d-fkeɣ akk détails tura, ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Ḥemza Mwali, atan tura deg Uqbu, ferḥen mliḥ yes dinna deg Uqbu. U netta, bien sûr, ad ixdem lmeǧhud-is bac Aqbu ad ten-yessali akken yettlaqa. Voilà, Ḥemza Mwali. Ssaḥli Ɛebdelqader Zakariya, diɣenni netta trekruti-t-id terbaɛt n Uqbu bac ad qablen la saison akini i d-itteddun. Anwa nniḍen, anwa nniḍen? Yesli Rayan Yuba, netta diɣenni, donc, renouvelin-as le contrat-ines bac ad yeqqim di terbaɛt n Uqbu. C'est un très bon gardien. Eh oui, c'est un très bon gardien, très bon gardien, ur s-ttserriḥen ara. Ṭaher Fetḥellah diɣenni, trekruti-t terbaɛt n Uqbu bac ad yurar i tama-s. Très bon joueur ula d wakini. Ad tewwi-d de bons joueurs, hein, donc, u teṭṭef les joueurs lɛali i tesɛa terbaɛt n Uqbu, akka am Tewfiq Ɛeddadi, d'ailleurs txedem-d un communiqué ɣef Tewfiq Ɛeddadi, tenna-d ad yeqqim i terbaɛt n Uqbu. Ma tebɣam ad wen-id-sekneɣ même le communiqué-nni n sélection tid-akini, yenna-d wid yeqqaren akk ad iruḥ Tewfiq Ɛeddadi, ɣelṭen, d askiddeb, netta ad yeqqim yid-neɣ, voilà. Donc, txebber-d terbaɛt n Uqbu, tenna-d tabaɛut le canal officiel-nsen, neɣ les canaux officiels-nsen, bac akken ad teẓrem d acu i d-yettilin deg winnat. Voilà, Xadim Dyaw daɣenni d amyurar i d-tewwi terbaɛt n Uqbu. Voilà. Akken teẓram, Ɛebdelqader Ɛemrani i d le coach n la JSK, dɣa i d le coach, surfet-iyi, l'Olympique n Uqbu. Donc, voilà, d netta ara ikemmlen aseggas-agi, c'est la stabilité pratiquement dihina, deg Uqbu, ulac abeddel, rnan-d les joueurs nniḍen, d ayen n lɛali, bien sûr, c'est une bonne chose. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ, Xadim Dyaw, Xadim Dyaw pointé pour 2 ans, hein, iruḥ-d i Hilal Umdurman. Voilà. Acu nniḍen i nezmer ad t-id-nawi. Voilà. Sɛan yiwen umyurar iruḥen d terbaɛt n Uqbu. Voilà. Le stage Tabarka, la préparation estivale, d tagi d la photo i texdem terbaɛt n Uqbu. Ad nfak s lexbar-agi yesseḥzanen n terbaɛt n Uqbu, d akken yewweḍ leɛfu Rebbi aselway aqdim n l'Olympique n Uqbu, Xudir Ben Aǧawed di Zayed, ad t-yerḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi ussan-agi-nni, d rran-as tajmilt di la page Facebook n terbaɛt n Uqbu. Ad t-yerḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, nusa-d Rebbi, ad nwala Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, abrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ merra. Voilà, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, voilà, présenté wen-id ɣef Uqbu. Ad taweḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-i yid-wen dakini, micro ouvert, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-i yid-wen. Aya, ad taweḍ ɣur-wen, wara tt-id-izwiren. Wara tt-id-izwiren, wara tt-id-izwiren. Ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini yid-wen. Voilà. Kunǧa s lmusiqa, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad taweḍ ɣur-wen. Akka, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi-nneɣ, srid akini, rǧiɣ deg-wen ad d-tessiwlem, malheureusement ur d-tessawlem ara. Kul yiwen d acu i t-yeṭṭfen. Oui, tanemmirt quand même mi d-teqqimem yid-neɣ, walaɣ quand même llan wid i d-ikecmen yid-neɣ, qwam, baraka f leqlil, akken qqaren. Voilà, ad fakeɣ kan s wawal ɣef lḥala tignawt dagini ɣur-neɣ, yeḥma lḥal, nettmenni asemmiḍ ad d-yuɣal, ad t-nesfuḥ. Voilà. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ur tettut ara kan win yebɣan ad d-iɛiwen la chaîne-nneɣ bac ad ndéveloppi leḥwal ar zdat. Tetteddu-d la saison, c'est l'occasion ad d-tɛiwnem, ma tebɣam ad ɣ-d-tɛiwnem s ttawilat n tedrimt, bac akkenni ad nqabel kra n tlufa de façon indépendante, ad nexdem ccɣel lɛali. S ttawil n CCP neɣ s ttawil n Western Union, wid yellan di tmura n berra. Tzemrem ad d-tɛiwnem, ayen s d-tɛiwnem, merḥba yes. Nekkni d ayen ara ɣ-yeǧǧen ad nexdem une équipe indépendante ara izemren ad wen-d-yettawin isallen, u diɣenni ad wen-d-yettawin les points de vue, les spécialistes, ad nettruḥu ɣur-sen spécialement bac ad d-nettawi d acu i ttfekkiren, voilà, ɣef wayen yeɛnan le football en général, la JSK en particulier. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.